law, Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang ni hpe yu hkam dat nga ai nu wa hpunau ji nban ni yawng, ngwipyaw simsa shimlum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat lu nngai law. Dai ni, July shata 23 ya laban bat 4 ya shani re, Jinghpaw shata shangan da praw 9 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta e, Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, sangga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hte buga ndau lamang, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga hti sumru ai lamang hpe hkam madat la nga ga law. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 13 kaji 10 kaw nna 17 du hkra rai nga ai. Shi shanhte hpe, sumsing lamu a mungdan a mungsung ni hpe chye na lu na lam nanhte hpe shadan se ai. Rai timung, shanhte hpe garai n chye shangun ai. Lu ai wa kadai hpe mung naw jat jaw na rai nna, shi grau lu su jat wa na ra ai. N lu ai wa kaw na mahtang, shi lu ai hte hpe pyi shi kaw nna naw gare la kau ya na rai nga ai. Ngai shanhte hpe ga shadawn hku nna tsun dan ai lam ndai gaw, shanhte mada yu ninglen n mu ma ai, na ninglen n chye madat, n chye na ma ai majaw rai nga ai. Myihtoi Esaia ga gaw shanhte hta dik wa sai. Dai myihtoi ga gaw nanhte teng sha na lu na mi ai, rai timung, n chye madat na mi ai, nanhte teng sha madat yu na mi ai, rai timung, n mu lu na myit dai. Kaning rai nme law, shanhte a na hte tsawmri na lu ma ai, shanhte a myi pat da ma ai. Dai rai yang, shanhte a myi hte mu lu nna mung, shanhte a na hte na lu nna mung, shanhte a myit masin hte chye na lu ai majaw, myit kayin, myit malai lu wa na hpe tsang ma ai. Shing rai, ngai shanhte hpe shamai ya na n ra ma ai, ngu wu ai. Shanhte mahtang gaw, nanhte a myi mu lu nna, nanhte a na na lu ai majaw, nanhte wunli lu nit dai. Ngai nanhte hpe kaja sha tsun nngai. Nanhte mu lu ai lam ni hpe myihtoi ni hte dinghpring ai masha ni law law mu mayu dik ma ai, rai timung, n mu lu ma ai. Nanhte na lu ai lam ni hpe na mayu dik ma ai, rai timung, n na lu ma ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Jajum mungga hpe hti sumru yu shaloi, sumsing lamu a sung htum ai lam ni hte lu ai wa hpe grau nna pyi jaw jat na re lam hpe anhte na lu ga ai. Madu Yesu gaw masha ni hpe galoi e mung ga shadawn ni hte tsun shadum ya nga ga ai re. Dai ga shadawn ni ngu ai gaw, masha ni hpe sawn sumru yu na matu hpaji jaw ya ai hte sharin la na matu nan mung rai nga ai. Dai re majaw gaw, Madu Yesu gaw shi hkaw tsun ai lam shagu hta e maumwi ga shadawn ni hte tsun sharin shaga ai rai nga ai. Shing rai, Madu Yesu a maumwi ni ga shadawn ni gaw prat n dep ai, grai hpang hkrat mat ai lam n nga ai. Shi a Jajum mungga hpe hti sumru dinglik yu ai ni yawng gaw, tut e kaja ai ningnan re ai lachyum ni hpe jaw ya lu ai gaw dingyang sha rai nga ga ai re. Bai hti sumru yu ai ni yawng hpe matut dinglik yu na lit magam hpe mung bai jaw ya nga ai. Shi Madu a mungga hte anhte langai hpra hpe tinang a prat hte tutnawng e shingdaw yu nna, masam maram let sak hkrung nga pra sa chye na mung ra ahkyak nga ga ai re. Dai rai yang she, Karai Kasang a mungga hte anhte a prat lapran hta e tut e matut mahkai nga lu na teng sha rai nga ga ai re. Anhte yawng hte mung, Madu a mungga hte sak hkrung nga chye ai ni byin wa na teng sha rai nga ga ai law. Shi Madu hte sak hkrung nga sa chye ai ni hpe Madu Karai Kasang tutnawng bau sin ya nga ai. Dai majaw gaw, shi Madu hte n taw n hka let nga sa hkawm sa nga ga law. Ya matut na, Wa Jau Doctor Joseph Kaw Lu Yung wa htai ya na, sangga mahtai lu na, sa ga bandung du na lamang hpe hkam madat la nga ga law. RVA Jinghpaw nsen hpe hkap n-gun jaw la nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni e, a lu ai nhtoi rai u ga law, chyeju hpring ai nhtoi rai u ga. Dai ni na san htai lamang hta, Prang Kadung Jau Aseng Munghka mare kaw nga lai wa nna, ya Miwa Gumsan mung, Lungshawn Jau Ginwang, Husa, Muklum kaw nga nga ai, Jan Cecilia, Pausang Seng Pan a ga sawn hpe htai ya na, shi san ai gaw, anhte hpung masha ni moi de ji nat jaw jau ai shaloi, lup makoi tawn da ai lup wa hta yahpau jun nna, baw gum let naw ai rai yang, mara lu na baw rai kun da? Jarit de re majaw i, nat jaw ni ge naw nga sam ai. Hkristan makam masham gaw, si ai kaw nna bai hkrung rawt wa sai Hkristu Yesu gaw, si mat sai ni yawng hpe bai jahkrung sharawt la na re, ngu ai rai nga, anhte a makam masham gaw. Ji wa ni a lup ni de sa kawan ai gaw, mai kaja ai magam bungli langai re, sa kawan ging ai. Rai timung, yahpau hte jun hkra, gum dagup hkra rai nna gaw, n galaw ra ai. Shaman ntsin jaw la sa u, yaw, shaman ntsin la sa nna makau grup grup, shaman ntsin gat nna, ji wa ni a wenyi ni nang kaw lup makoi da ai hkum tsawp ni, Karai Kasang hpe, Madu Yesu hpe rai n chye ai ni, Karai Kasang a chyeju hte makam masham lu la mu ga le, ngu nna shaman ntsin gat ya mu, akyu hpyi ya mu. Dai yahpau jun na sa kadawng ai baw gaw hkum galaw, ngu nna jaw n-gun jaw mayu ai. Nmawk Jau Ginwang, Dagaw mare hta nga lai wa nna ya, Manje Jau Ginwang, Munghkying mare hta shanu nga ai, Rosa Hkawn Hpang a ga san re. Kashin kamun baptisma hkam ai hpe ngai hku chye na da ai gaw, npawt shupyit mara hpe kashin kau ya ai lachyum hpe chye na da ai. Shupyit mara yubak kap ai hpe kashin kau ya ai n re lam na lu ai, teng ai kun da. Okay, ndai hpe shawng de wa jaw kalang mi htai sai, i, ya bai htai ya na, npawt shupyit mara ngu ai gaw, shawng nnan na, shinggyim masha ni rai nga Adam hte Ewa, Karai Kasang myit ra sharawng ai lam hpe n re ai sha, tinang tingkyeng bandung hpe akyu a matu lata la nna, kaja ai n kaja ngu ai hpe lata la nna, tinang a akyu a matu lata la ai, mahtai ai, dai a mahtai rai nga, akyu ara rai nga. Dai majaw, shinggyim masha shagu shangai wa ai shaloi, dai nli tum gaw anhte kaw hkan wa sai. Anhte a Madu Yesu Hkristu hpe kamsham nna, myit malai let baptisma kashin kamun hpe hkam la ai shaloi, Madu Yesu a wudang ntsa si hkam nna, bai hkrung rawt wa ai a marang e, shi a chyeju ningsang hte hkye hkrang la ai lam anhte hpe jaw ya sai. Dai hpe nawku hpung gaw npawt shupyit mara hpe kashin shatsai kau ya ai, ngu nna shamying ai. Anhte baptisma hkam la nna, dingding hpring hpring rai chyeju lu la da saga ai rai tim, hkum shan a, mungkan a, Satan a agung alau hpe gaw anhte n sim n sa naw hkrum sha ra ai, shani shana agung alau hkrum ai. Ndai agung alau ni gang ai maga de anhte yawng na kun? Karai Kasang ra sharawng ai, san seng chyoi pra dingman ai, dinghpring dingman ai lam hpe hkan shakut na kun? Anhte lata la ra ai. Anhte dai agung alau ni a hpang de hkan nna shut hpyit kau ai, tinang galaw kau sai mara ni hpe gaw, mara raw ai sakramentu ngu ai chyeju hkum la hku nna, bai kashin shatsai kau ai, lahkawng nga. Dai jang gaw, myit Rosa Hkawn Hpang tsun ai hte maren rai nga, npawt mara ngu ai hte tinang galaw shut kau ai mara ngu ai hpe chye ginhka da na grai ahkyak ai. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shangai na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Dingsing Jau Aseng, lana sara ninghtawn, lana zup ja, IDP kyem kaw shanu nga ai Zingwa Hkawn Tawng gaw, dai ni anhte Wunpawng myu sha ni myit hkrum myit ra rai nna, shada pukan sim machyi rai nga ga, nkau mi gaw yahkak matsan mayan re ai wa hpe gaw, jinghku jingyu nta masha pyi n sawn re ni law law nga ai, moi na ga malai nga ai, jinghku latsa lu ai wa, asak prawn nga ai hte maren, matsan mayan yahkak ai ni hpe mung, pawm baw la ga ngu, manau nga hpe e n gawn n sawn yu kaji chye ai myit jasat rawng ai ni mung myit malai nna, tsawra myit rawng wa hkra shakut sa wa ga ngu, mu mada lam hpe e tsun shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga na shana da nga ai. Muse Jau Aseng, teng 105 kaw shanu nga nna, Ya ten Miwa mung, Henan Jingju kaw shanu nga ai Maria Ying Myaw gaw, myit dum nga ai ya ten Miwa mung Shweli kaw bungli galaw nga ai kanau Ying Ze, lai wa sai, 2026 ning, April shata 5 ya shani, shangai nhtoi hpe e, kabu gara ai hte tawt lai lu ai majaw, Karai Kasang Wa hpe chyeju dum ai hte, bai du wa na ahkying aten hta mung, galoi mung ngwipyaw hkam kaja ai hte, galaw sa wa ai magam bungli ni yawng, myit mang ai lam ni yawng, awng dang la lu u ga matu, ngai kana shawng du nga ai shara kaw na, myit dum akyu hpyi karum ya nga ai lam shana da nga ai. Matut nna, Maria Ying Myaw kaw na sha, myit dum nga ai, ya anhte Muse jau aseng kaw shanu nga ai nawku hpung masha ni yawng, galoi mung ngwipyaw hkam kaja ai hte, galaw sa wa ai magam bungli ni yawng, Wa Karai Kasang a shaman chyeju hte galaw awng dang la lu u ga matu hte, makam masham lam hte grau nna shakut sha lu ai nawku hpung masha ni byin tai u ga matu, du nga ai shara kaw na, myit dum akyu hpyi ya nga ai lam shana da nga ai. Matut na, Kuhkai jau aseng, Tamune mare kaw shanu nga ai Agnes Mahaw Kanan gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa a chyeju hpe shakawn ai. Dai ning na Paska poi misa hkungga hpe tatut n lu shang lawm ai rai timung, RVA nsen shapoi dap kaw na Paska misa hkungga nawng jaw ya ai lamang hpe shapoi ya ai marang e, Paska misa hkungga hpe online hta madat hkam la, shang lawm la lu ai majaw, grai kabu chyeju dum nga nngai. Ngai a matu akyu kamsha ai, manu dawdan n lu, kaja dik htum ai, RVA nsen shapoi dap, prat dingsa, htani htana agring nga u ga, RVA nsen shapoi ya nga ai Wa Jau hte Mama ni, sara sara num ni yawng a ntsa e mung, Karai Kasang Wa shaman ya u ga, nga na, chyeju dum myit dum shakram da nga ai. Matut nna, Laiza jau ginwang, Jeyang hta shanu nga ai, Asumta Maru Lungban gaw, shawng nnan, hpa Madu a chyeju hpe shakawn ai, anau ni yawng hpe e, bau maka lai wa sai, dinghta ga na chyeju Madu, nu Ana, Kahtaw Nang Mun a wenyi hte, Jeyang Lakru hta shanu nga let e, myu hte mungdan a matu asak ap nawng mat wa sai, salang, Hpaute Lamai a wenyi hte, share shagan ni yawng a wenyi ni, ngwipyaw ai ja mungdan hta ban sa nga lu u ga hte, ngam ngai dum nta masha ni yawng mung, Karai Kasang Wa a shalan shaban ya chyeju hkam la lu u ga matu, myit dum akyu hpyi ya nga ai lam shana da nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai ni yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, shingwi ninghkring, Nye Seng Tu shingwi shapyaw da ai, Nu Yan Wa ngu ai, kanu kawa ni hpe shakawn shagrau ai yu ngwi mahkawn hte shingwi shapyaw ya na ga ai law. Shweli jau aseng, Namja rap, Urawng kaw nga ai, Jan Asumta Lahpai Nang San gaw, shawng nnan hkam la lu ai shaman chyeju mahkra a matu Madu Karai Wa hpe chyeju dum ai. Ari de matut mahkai lu hkra galaw ya ai, aning Jan Elizabeth Maran Hkawn Nan hpe mung grai chyeju dum sai. Bai nna du wa na kanu kawa poi nhtoi hta, awa Augustine Zau Gawng hte anu Angela galoi mung ngwipyaw hkam kaja ai hte, sak hkrung hkawm sa lu u ga, anau ni a matu kyu hpyi ya let, makawp maga ya nga ai majaw, Nu Yan Wa hpe grai chyeju dum ai, grai tsawra ai hte, Nu Yan Wa ba hkoi ai hte hkap madat la lu ga matu, laksan shakawn shagrau hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa, Zaubung jau ginwang, San Luka shara ninghtawn, Ulangpa mare kaw nga nna ya ten, Mawngwi mare lawk langai, Hkanan daw kaw shanu nga ai, Monica Lahtaw Hkawn Tsin gaw, July shata 26 ya kanu yan kawa shagrau masat nhtoi hta, asak kaba sai chyeju Madu Chyinghkai nu, Ana Sumlut kaw hte chyeju Madu Ningji Paulina Sumhka Roi Tawng, bai mungkan ting na asak kaba sai gumgai dingla ni yawng hte mungkan ting na grai magam gun wa sha daw ni, wa jau ni, mama ni, ta kaw sha sha num ni, ari magam gun wa jau mama ni hte shiga madat nga ai ni yawng, kabu gara ai kanu kawa shagrau masat poi nhtoi rai u ga ngu yawng hpe shakram dat let hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa, Kuhkai jau ginwang, Moham mare daw mali kaw nga lai wa nna ya ten Miwa mung, Gansu kaw nga nga ai Elizabeth Lasham Roi Wang gaw, July shata 26 ya kanu kawa poi hpe myit dum let, myit dum nga ai, anhte Moham mare na nawku hpung woi nga ai ningbaw ningla sha sha num ni hte kanu kawa ni yawng, myit ngwi simsa kabu gara hte hkap madat la lu ga matu, laksan hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Munggu jau aseng, Munggu lawk 6, Haujung pa mare hta shanu nga ai hpungtau Pawlu Malang Tulum gaw, tsawra ai chyinghkai nu yan wa, Wa Malang Gam, nu Maria, jasham ban, hpubawk Malang Naw, shanhte a nsa wenyi ngwipyaw ai ja mungdan hta ningngai nga lu ga matu myit dum kyu hpyi shakram dat ya ai. Ya ten hta e amyu hte mungdan a matu shawng lam kaw shakut shaja nga ai hpushawng hpuba ni yawng hte Samung mungli kaw magam gun nga ai tsawra hkuhkau dik ai manang du jum, hpau shawng singgawng, dutau, shadang lagwi, nu zung hte Chyaru Wunpawng myu sha ni yawng kabu gara let, myit shalan shabran hkap madat la lu ga matu myit dum shakram ya let, laksan hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Laiza jau ginwang Jeyang hta shanu nga ai Assumpta Maru Lumban gaw, shawng ningnan hpan Madu a chyeju hpe chyeju dum nngai. Ya ten, Mainhkawng Namlimpa IDP camp hta shanu machyu shingbyi nga ai, myit su ai salang lahtaw Hkawng Dau, shadang lahtaw Matu, Yanwa mung hkumhkrang, myit masin tut nawng hkam kaja let, tingnang lagaw tingnang tsap lu ai ma ni hpe bau maga lu ai chyeju ni hpe mung, myit chye myit mang ai jinghku jingyu ni yawng hpe chye mazan dum tsawra ai kashu kasha ni byin tai u ga ngu, laksan hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Assumpta Maru Lumban laksan ra shawng hpyi shawn da ai, Nu Yan Wa ngu ai yu ngwi mahkawn hte shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau ji nban yawng hpe e, kanu kawa ni hpe chyeju dum shakawn shagrau ai yu ngwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Mani sumsai hte anau ni hpe yu le, nu gaw myit dik myit pyaw, chyeju dum ai nu, tsawra dik ai nu, nu e, tsawra dik ai law. Tengman mungga hte anau ni hpe lam woi wa gaw, ning shawng kaja rai nga, chyeju dum ai wa, tsawra dik ai wa, wa e, tsawra dik ai law. Shingnyim kaja, lunghkrung kaba, anau ni a shingbyi shara, nu yan wa a tsaw myit kata, ngwipyaw shinglung le nga pra lu ai, chyeju dum ai, tsawra dik ai nu yan wa. Mani sumsai hte anau ni hpe yu le, nu gaw myit dik myit pyaw, chyeju dum ai nu, tsawra dik ai nu, nu e, tsawra dik ai law. Tengman mungga hte anau ni hpe lam woi wa gaw, ning shawng kaja rai nga, chyeju dum ai wa, tsawra dik ai wa, wa e, tsawra dik ai law. Shingnyim kaja, lunghkrung kaba, anau ni a shingbyi shara, nu yan wa a tsaw myit kata, ngwipyaw shinglung le nga pra lu ai, chyeju dum ai, tsawra dik ai nu yan wa. Shingnyim kaja, lunghkrung kaba, anau ni a Aning seng wa she rai nga ai, malu masha ni grai mari jinghkung nga ai le, gara de sa na ma? Aw, na nhpu doi, mare de nta wang wa kawan yu ga nga nna, malu masha ni mari shachyip ya nga ai law. Hka, ya aning tawng gaw gara de ma? Aning seng nang hpa n na shi ai i? Le, hpa baw shiga wa re ta? Ya hte sha anhte hpyen yen kyem na gu myi tung awng gam le, hpyen maza zim taw sai nga majaw, mare de wa na shi na sun sa ai lam kaw hkam bawm kabye hkala la ai da le. Asha i, awng gam bawm hkala la ai aw, aga myit n pyaw sai wa re. Re law, ningseng e ya, hpu doi mare de wa na nga ai gaw, grai sadi ra na re lu, ya ten hpyen masa mi zim ai she nga tim, jai lang da sai hkam bawm hte kapaw chye ai laknak ngam arung arai ni gaw, masha kaja ai, n kaja ai, garan ginhka taw na n re ai majaw, masha asak si sum ai madang hku na, aten ntam kapaw chye ai baw re ai da, ngut yang hkam bawm hte majan laknak ngam ni gaw, galoi ma hpoi mat ai, asak htum ai lam n nga ai da. E law, hka ya aning tawng tsun dan yang she, gara de pyi le hkawm na zawn n nga mat nga le. Ngut nna, sadi maja ra ai sara ni hpe mung aning ni chye da ra ai lu. Le, naw she tsun dan yu rit. Bawm sadi jaw masat nga ai sara ni, majan na majaw tawn kau da sai mare kahtawng ni, yi sun hkauna nam maling ni, majan nhpan byin ai sara ni, hpyen dap dingsa ni, hpyen shagit sara ni, kadai nlang mat sai lam hte mahkrai dingsa ni, myit prap wan shadaw ni, hka dim hka pawt ni, hkala hkrum ai shing n rai, si taw ai dusat mang ni nga ai shara hkan, tsep kawp n mai sa ai, ngut nna, wa ya sumri daw ni hte, myit hta nsen na zawn san ai rai ni hpe mu hkrup yang, n sa jum, n sa hkra ai gaw, kaja dik rai nga ai. Aw, atsawm myit yu yang gaw, hkrit tsang hpa wa she rai nga ai i? Htaw na nhpu doi she hkan sa wa nga ai. Nau na na hkan sa wa yu ai le, lam kaw hpa wa byin taw sai kun ngu yang, nan ning wa she jahta taw nga hka gaw. Aw, nang hpawt de hkawm na lam wa jahta hkat nga ga ai. Hpa baw lam ni wa ta ai? Aw, majan byin lai sai shara hkan, naw sadi maja ra ai lam wa tsun dan hkat nga ga ai, an ning hkrai. Ngai mung ya hteng, kyem kaw bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw hpung ni kawn sa tsun dan ai kaw, madat la nna grai gaw n gwi ai re wa. Hka, rai tim, mare de n wa kawan ai mung shaning kaba rai mat nna, wa yu na re ngu hkyen taw ai wa rai nga ai. Dai shaloi tsun dan ai lam ni mung, anhte mung shawa ni a matu gaw grai akyu rawng ai re. Dai lamang hta ngai grau matsing la ai gaw, shimlum lam a shingtawn ga ni rai nga ai. Anhte yawng chye da ra ai gaw, hkrit tsang ra ai gaiwang shara de hkum sa, hkrit tsang ra ai arung arai ni hpe ahtawk hkra ai jum tek lang ai lam hkum galaw, hkrit tsang ra ai rai lama ma mu hkrup wa yang seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Sadi maja ga, bawm tsinyam kaw na lawt lu hkra, shimlum ai hku nga sa ga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.